Hai ripengrang, rimchaksoamo da·alni gitalgipa video-na. Da·alni tarik de 20 tarik ong·enga, ja 3, 2026 mo. Da·ode ripengrang, mejal salni bakode na·simangna bebe gita anga personal ong·na ian 71 aro ia chi dongenga 26-kosa bebe gita anga on·aha. Deba kal·ata ra·baita kal·atahana ripengrang, ian 23 kal·ataha 23 mo. Bebe gita anga house de na·simangna name daken ma·sian anga ra·ba gita daken ra·bajim, demingba mai ong·ahana ripengrang, ian point 3 an·ching sina gita nangaha mejal salni bakode mo. Jeba ong·bo anga na·simangna mejal salni bakode iarang ge·gniko on·a, guti de ge·gnisan ong·aia ripengrang mo, na·simangnaba man·genchim ong·ode kal·tobea, uni gimin na·simangan man·pachina nima anga na·simangna gutiko komie ra·bae on·enga ripengrang mo. Jeba ong·bo na·simang da·al salni bako, mejal salni bakode optional ong·ani gimin anga na·simangkoba aganata. Bebe gitan na·simang komi kal·e kal·bo ine aganata mo. Deba da·al salni bakode na·simang hit ong·en kal·bo ripengrang, komion mangba guti ge·sao ian 180-de kal·telbabo ripengrang mo. Uni gimin na·simangna man·genchim ong·ode na·simangna profit ong·a, na·simangna namgni ong·a ripengrang mo. Guti de baitaki dongenga ine chanchinaba donga, da·alba ian ge·gnian ong·aigen ripengrang. Uakon na·simang da·al salni bakoba watpaknabe ripengrang. Angni jekon anga na·simangna group-o dongengachim na·simang watatengachim anga mo. Uakon na·simang kal·bo. Maina guti de na·simangna ge·gnisan on·ani gimin na·simangba kal·tobea mo. Uni gimin na·simang da·al salni bako watpaknabe ripengrang. Jerangan salsana GP kal·na nangengachim na·simangna ian aganatgen na·simangna. Salsana GP ka·genchim ong·ode ian 500 nanggen ripengrang. Demingbana amtisana ka·genchim ong·ode ian 1000 nanggen ripengrang mo. Demingbana iakon na·simang bako kal·na sika, kal·bo, ian salsanide ian 500. Demingbana ian amtisanide 1000 mo. Ia na·simangna aganatenga anga 1000 namde nambata maina amtisa man·pajokona mo. Ia 500-nide uan salsasan ong·aiani gimin na·simangna amtisana man·ode na·simang kal·e nibo uno nambatgipa ong·a ripengrang na·simangna mo. Deba angade gutikode 100% ong·chongmotgen ine on·na gitade man·ja. Maina unomangba permission dongja ripengrang mo, 100% on·emang na·simangna guti share ka·atnade mo. Jekon anga na·simangna isape man·pachim uakosan na·simangnaba anga minggnikosan ra·baia. Uako man·genchim ong·ode na·simangnako anga third payment-ba bi·aniba dongja. Uade na·simangni ka·sae on·atakosa anga ra·chakaia ripengrang mo. Deba na·simang skanggipa ian GP de ka·chengna gita nangaia ripengrang, ian 500-kode mo. Aro 1000-kode nangaia, maina iade 1000-de ana amtisani mo. Salsnini, iara uan salsani mo. Bako nangnike kal·naka na·simang, join ka·e kal·naka, uko kal·aibo na·simangan mo. Angade iako nambata, iako kal·bo ine aganatna gitade man·ja, uade na·simang chekeming na·simangan uia, na·simangan angna bate uibatgipa, ma·sibatgipa ong·a, uni gimin na·simangan name dake chanchiming join ka·e kal·bo mo. Ripengrang, da·ode an·ching joljol gutirangko niangna skang ia house ending-niko an·ching niangskana. Ia house ending-niko na·simang crossing line-o na·simang tarie kal·na gita gualnabe ripengrang da·al salni bakode mo. Mejal salni bakoba na·simangna bebe gita angan direct-an done on·achim angni target-ko mo house ending-o. Indiba na·simang mejal salni bakode man·a gita man·jaha ripengrang mo. Channel-niko nie kal·giparangba man·jajok aro group-o dongpagiparangba man·jaha ripengrang mo. Jeba ong·bo na·simang da·al sal chance ra·bo, na·simangna da·al salni bakoba watgen. Uni gimin na·simang nisoe kal·bo, da·al salni bakode anga na·simangna 11 bajinisa watgen gutikoba ripengrang mo. 11 bajini na·simangna da·alde watgen group-ni manderangna mo. Uko na·simang nichakeming, na·simang kal·bo. Na·simangan nangnike call ka·bo aro na·simangan nangnike ka·bo mo. Dakeming na·simangna aganatenga, jerangan angni phone number-ko man·kujachim, na·simang man·aigen, video-ni bon·kangbachim na·simangna screen-o see on·atjawa. Ku·chi angaming on·ataigen, uko na·simang dokemingbana call ka·bo mo. Ian 34, 34, dakemingbana chi dongenga. 39 mo. Ripengrang, ianoniko na·simang bako hit ka·e kal·na nangachim, iakoba na·simangna aganatgen. Iachi na·simang ia 65-ming, ia 34-ko puri hit ka·e nibo, aro iachi na·simang ia 39-ming, aro ia 60-ko na·simang normal-o kal·angskana gita man·gen ripengrang mo. Dama ripengrang, iako na·simang jerangan kal·na sikengachim, na·simang screenshot ka·e ra·angbo, da·ode an·ching next number-ona re·bana mo. Next number baitarangko ra·baengachim, na·simangan bon·e nikaigen ripengrang, chakchike niangaibo. Video-rangde ro·jawa, na·simangna nanga kattani giminde anga ja·mano aganaigenok, ia da·al salni bakode aganatna gita man·jaha ripengrang mo, maina da·ode on·tisa video-koba tarina gita ta·rakkale nanga, maina unomangba mikkarang uani bidingo computer-rangode basakobade tarina gitaba man·sapja mo. Haita chingo wagenchim ong·ba na·simangchide nampaan, na·simangchide upload ka·manjokode nina gita man·aia mo. Uni gimin anga na·simangna video-ko seng·gnang upload ka·e donna gita attamon anga tarina gita jotton ka·gnok ripengrang mo. Ripengrang, uniko na·simang bako hit ka·e kal·na nangachim, iakoba na·simangna aganatgen. Iachi na·simang 42-ming, ia 84-ko puri ka·e nibo, aro chi na·simang 85-ming, ia 89-ko na·simang normal-o kal·angskana gita man·gen ripengrang mo. Da·ode ia na·simang iako screenshot ka·e ra·angbo, da·ode an·ching next number-ona re·bana, ia last-gipa number ong·aha mo. Iako nichotbeming, jerangan angni phone number-ko man·kujachim, na·simang doke ra·na gita man·aigen, anga na·simangna ku·chi minge on·atgen mo. Ian 82, na·simang ma·sigen, anga ku·sikchiba mingatenga. 82, ian 57, dakemingbana aro ia chi dongenga. 52, aro 52 dongengachi 14 mo. Ripengrang iako na·simang bako hit ka·e kal·na nangachim, iakoba na·simangna aganatgen. Ia chi na·simang ia 57-ming, ia 52-ko puri hit ka·e nibo, aro chi na·simang ia 14-ming, ia 82-ko na·simang normal-o kal·angskana gita man·gen ripengrang mo. Da·o ripengrang, iakoba na·simang screenshot ka·e ra·angbo, da·ode anga na·simangna ang an·tangni phone number-ko mingatgen, na·simang dokemingbana call ka·bo mo. Da·ode anga na·simangna mingatgen ripengrang. Ian 84 74 03 26 95 mo. WhatsApp-de chat ka·nabe ripengrang ne, na·simangna aganatenga, direct call ka·bo, direct call ka·emingbana ang baksa dikdiksa golpoemingbana, maidake join ka·na nanga, na·simang saobarangni angode GP jakkalja ine na·simang aganonga, indiba gipinoni ka·na gitaba man·aia, indiba gipinoni ka·namingba na·simang angna call ka·e aganchengbo, da·o watata am·engaha mamane, gipakode angna aganatbo, unode maming jamela dongja mo. Anga GP-niko check ka·emingbana, na·simangna anga bebe gitan watatna gita man·aia mo. Aro na·simang antisana ka·atgenchim ong·mangba, na·simangni WhatsApp number, na·simangni badia number-chi angna call ka·a, uakosa anga gataia. Maina ua GP ka·atgipani number-kode anga gatja mo. Da·ode ripengrang, na·simangan da·alsalni bako name dake bimchipe kal·angbo, da·alsalni bakode an·tangni gisikode name dake nikenga, indiba mai ong·gen agansona gita man·ja ripengrang mo. Da·ode ripengrang, an·ching video-ko dontongna, pilakkon angni video-ko chakchike nipanina sakantiko mitela, sakantian da·alsalni bako manangpachina mo. Sakantikon, bye bye.